Oke, selamat sore pemirsa. Sepertinya kita akan tembus malam ini di Kalumpang, guys. Hari ini sementara berlangsung kegiatan mantunu bai. Oh, sampai sore dalam kegiatan pentahbisan Gedung Gereja Toraja Jemaat Kalumpang, Klasis Balusu, wilayah 2 Rantepao, Toraja Utara. Oke, pemirsa, minta maaf yang live kita tadi sempat ada yang salah judul. Yang mana hari ini kita paralel live dari Tapparan Rambu Solo'. Jadi pas kita tadi bersamaan itu kasih masuk judul, yang dikasih masuk di server itu rupanya judul dari Tapparan, tapi sebenarnya itu acara pentahbisan Gedung Gereja Toraja Jemaat Kalumpang di Kabupaten Toraja Utara. Oke, minta maaf pemirsa, ada kesalahan teknis dari server. Jadi sudah diedit. Jadi untuk judul yang sudah diedit bisa dibagikan ulang pemirsa, supaya keluarga yang lain bisa memahami. Oke, masih sementara berlangsung ini kegiatan mantunu bai. Oke. Kita masih burning-burning babi ini, pemirsa, ya. Masih burning-burning babi. Oh. Sipebongian tonganmo. Iyo, sipebongian tonganmo kita, bosku. Mangelomo bai te. Mama Beril. Oh, Mama Beril. Mama Airil. Sipebongianmo kita mantunu bai. Lagi burning-burning. Mama Beril. Ke sini. Oh, sementara berlangsung persampanan itu di sana. Itu tidak bisa terlalu dekat ini. Oke. Bersama komandan kita ini, pemirsa. Jadi habis kegiatan mantunu bai ini, selanjutnya Oh, mangangkai dako to. Mangangkai, pemirsa. Yo. Oh. Ini sudah persiapan untuk menyusun siapa-siapa yang mau dikasih anu. Oke. Ih, Luli. Mantap. Mantap nih, Jess, pemirsa. Apa lah? Male nende torek ke palurek. Oke. Ya, itu. Oh, ini mau jawab tu anu, dia ada palona to. Oke, palona. Yo. Oh. Oke, jadi itu tadi penjelasan dari Jess, pemirsa. Sementara penyusunan daftar-daftar anggota jemaat yang akan diangkai hari ini, pemirsa. Ini ketua PPGT Jemaat Kalumpang. Om Iben. Saya yang tidak terlalu aktif di Rapin. Dan yang di sampingnya wakilnya. Ringku Rapin. Panda ganteng juga te, pemirsa. Ya. Ganteng saya itu. Nah, te, Mama. Iya te. Anak kurianna Lukas Enembe jo mai. Oh, iya. Dari Papua. Anggang Rapin, pemirsa. Kecewa na lari lu jo mai. Iya. Jadi termasuk DPO. Anak kurianna apa? Lukas Enembe. Lukas Enembe. Anak kurianna Pak Lukas ada. Anak kurianna. Kami mate po tetap anak kurianna. Na tatirung di bawah. Na anak kurianna siari. Yakin anak-anak. Fakultas Teknik. Sule mo mangka sia mo tedong tu tobok. Iya. Sule mo ponggebi wi mangka manna ma'tobok na sule. Iya mo andalangki ma'tobok tu ponggebi, andalan tobok. Sembarang. Sembarang tobok. Are ga ponggebi yo. Andalan, andalan apa nih sana? Apalagi ke bailau mesarira na tobok. Oh. Ah, hei. Ini na tengke, na tengke bari na. Iya, iya, iya. Na tengke, na berek. Tare, tare na lari na tengke man. Oh, ada ga ponggebi. Tengke mana na kumerek? Iya. Kita masih menunggu-menunggu ini. Menunggu kegiatan mangangkai. Gebi. Oh, gebi melangere. Iya. Melangere mo bisa basule mo ko mangka ma'tobok. Oke. Di sini kok ada rokok sepinggan. Halo. Oke, tembus malam kita hari ini, pemirsa. Siap. Sampai malam. Tabisan, si Pisar itu apa tabisan, ya. Jadi tembus malam. Pokoknya sampai malam kita hari ini. Oh, si Pisar kita apa tabisan. Oke. Ya. Mantap, Pak Bonggarin, pemirsa. Live kah itu? Iya, live ini. Masih lagi. Nah. Oke. Masih bersama. Halo. Oke. Makasih banyak. Oke, terima kasih. Sama-sama. Dari belakang menyapa, pemirsa. Oh. Oh, to dao. Oh, pemirsa. Paling ganteng dan paling cantik, yo. Generasi Kalumpang, iya. Generasi Kalumpang. Oke, tembus malam kita. Sampai malam lagi kita. Oh. Masih sementara. Burning, burning. Burning, burning babi, pemirsa. Spill, spill dulu ke sana. Hah? Oke. Bela kami tenta. Oke, semoga tiba dengan selamat. Oh. Halo. Oke. Nah. Bersama. Anu ni gola kasi brokko to lassu. Yan anu to mani beni antam. Pesola madingin mu beni neru. Baine ne papakanene tetanggana pengumuman lau. Yan na amang kaneru to langsung matana bai to kian. Mira molanti mina to. Setengah. Atau pakai seter pasang. Ada setengah, 26 satu siapa? Oh, ini. Sementara pembuatan tempat tidur ini, pemirsa. Oh. Jangan lupa subscribe. Iya. Jangan lupa subscribe. Oh. La male ki mbao bai tende, saudara. Pembuatan tempat tidur. Tempat tidur di atas motor. Oh. Tempat tidur babi, pemirsa. Mau lakukan ini. Alam peluruk ko dulu ini. Ini dari kerupuk ini. Pertama dari dulu. Wah, lussu bai. Lussu. Oli tobuk pa. Kila lussu pia tu ko. Lari ni. Mate bangun, santabang ro bangun. Masa? Bayang tu titi. Iya. Mara kumpas ini sar sulon nalai. Ya bantu, ibai bukai. Iya. Na topo bang itu. Anu dia. Buda talla sapa le anu ni pala mere ilan. Tadi tiro siapa ke mangangkai de pemirsa, na malilling mo ya. Apa itu? Anu, iya, anu. Bungi saya. Nah, pemirsa. Oke, bosku. Mantap. Iya. Lana Columbus ada yang. Columbus. Lana Pakatompi ya. Iya, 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 iya. Pak Columbus, Pak Panampu ya. Pak Panampu. Mantap. Lana Panampu ya. Mantap ya. Lima na Pak Panampu. Sampai perbangi. Wah, ini kita si dulu si misa. Ebe, libuan tama susu. Oh, sekarang susu. Bang Iden juga. Dori mo kan siapa? Nula kida ko polisi. Dia pernah dulu yang beda. Oh iya, iya, satu lana pakato mamado dah kau tahu. Iya. Iya, betul. Seperti itu. Iya, seperti itu. Oke. Mantap, Mama Dua. Susu. Ada ya, Mira? Mantap, Mama Dua, ya. Ya, mantap. Mama Dua memang oke. Oke, Mama Dua oke. Mantap. Apa susu jong? Apa susu jong? Lana sama komida ko anu, apa susu tu? Perlu burung meraro, pemirsa, kita tidak bisa. Halo. Mana tu buka pintu le? Dibuka bang le. Halo? Dibuka bang tu pintu. Oh. Buat lagi piring ya nama dia. Kita siapa yang seliam dia? Kita, oh iya. Kita bilang ke GM ya. Kenal itu? Iya, iya. Bagus sana. Apa? Kalau kemana tergantung melo-melo dia, dia takut. Bagaimana Ketua PPGT? Apakah kita harus pasang lampu sorot ini atau bagaimana? Ya, harus itu. Eh? Harus pasang. Ketua PPGT bagaimana ini? Lukas ini. Kayaknya harus pasang lampu sorot ini. Ini keturunan anu ini. Iya. Flores. Ombe, masa saya Flores tahu. Mana salah memang kok, ombe mana lah. Mangkamo. Mangkamo dipepaloi. Weh. Saya ini kita harus hati-hati nih, pemirsa. Banyak sekali mi darah di sini. Tidak bisa terlalu dekat. Itu, itu salibai uru ballo tu. Uru to lah. Halo, pemirsa. Halo, pemirsa. Dari Kalumpang menyapa, pemirsa. Halo, pemirsa, kita lagi, iyo, tembus malam. Ini, oh, kegiatan minum, kegiatan mengangkai. Iya. Lampas yang berkilang kusor, tapi. Oke. Sampan deh. Sampan meta. Awi. Halo, ini gendang. Oke, mantap. Oh, pasena, pemirsa. Ah, pasena. Ah, may barigang taniman mi. Pela-pela ya, kake. Yo, langsung mi sampe ne. Patul mi potong-potong bacer tu nah. Kita tembus malam ini, kita masih menunggu. Iya, masih menunggu bagian angka. Yo, dan minan. Prosesi. Alan ni karoro dan jalan mi ini yo. Mengangkai. Sementara penyusunan daftar-daftar anggota jemaat yang akan diangkai hari ini. Telepon ni anu ni sana, Parti na. Semalam pemirsa. Sementara mau berlangsung sampan bai, pemirsa. Jadi, mas sampan bai. Diketuai oleh Rapen. Oh, Rapen. Tuang siapa tu, Rapen? Ya, birisan le tadingku, pemirsa. Oh. Langsung mana tahu. Oh, ya, mana bertuning? Ni na kita sola po Andi ni. Dari mana? La diangkat mi. Pende tole piro? Tonu. Karoro. Kami anu, palani halaman tu anu na. Itu betul lah tu. Motor siapa? Ya, sampai na satu tu, deser labo iti ne, Pri. Kone pede me. Ura dako. Pira ang bata niya? Ini kartu labo, no? Nah. Israel, kunci bano kapatu. Motoro. Kunci ta, ada di muka batu. Bisa ditambah mana? Tambah mana? Iya, mi den merasa hilang kunci. Minara kunci tiarono dia tu donala, nala nena kita. Tania kunci berangkas tu. Kunci motor itu Joshua anu. Nangka itu apa nen lapangan itu kuncinya nak kuat. Oh, Esril. Nangka itu. Nangka yang mana yang aja mau dako tu kalau sudah nang daka kunci itu, berarti balik ke rumah le. Kunci koro jo. Kunci berangkas. Iya. Bawa uangnya. Siapa tahu cocok. Hata pa bagi dulu, Ban. Boleh turun nah. Tanya deh. Pora di patarru ni, polo an potong sampah-sampah ni. Yo. Bongi. Bongi sae. Onde, nunggu dana lambi tu, maki atu bongi te, pemirsa. Anda sakit. Ya, mana kenapa? Dia pada batu Papua. Ade. Ade pemba. Weh, tongan siamo lan te jamane. Tongan siamo. Siamo na sala. Tae'. Tae'mo. Tongan siamo ira'na. Sala pa. Sala pa. Baru susi. Boleh. Boleh susi ira'na lan te. Oke. Aman. Yang penting dibawa untuk dimakan. Iya. Oke, mantap, bosku. Iri to sekolah minggu, pemirsa, si marajin liu ia. Sekolah mingguna Kalumpang, pemirsa. Oh. Masih marajin liu ia. Oh. Birisan. Atan di kalena bang tu jaman ni. Jago. Iya. Ada foto nanti sama lako misa. Eh? Lako misa ada kote. Misa ri? Iyo, natiro namanya itu kan. Tere iya. Iya. Tara natiro tu. Ako na viral na kuai na ko misa bai. Pokoknya ku sampan kamu. Masih sementara berlangsung kegiatan massampan bai, pemirsa. Oke. Oh. Waktunya. Gua ero motre, bal. Masa apa kita mau tuh mati kampe, pemirsa. Pori. Iya, di trending ini ate. Satu, dua. Lima. Kamu rata ya. Upa bisa-bisa bito dete, tu makana bagi dua. Ini pesta apa rokok? Bagi dua duka deh. Yo, bagi dua dua sama. Oke pemirsa, kita jeda dulu. Kita akan lanjut nanti di acara mangangka'i. Oke, terima kasih dan sampai jumpa.